preço fosse aumento e a mundo, não foi impacto mais mais Timor-Leste, situação ainda nem halo comunidade nebe economicamente frágil, há soro problema oi, tamasira laiak bit ato sosa fos. Ato até nem quando vai história ainda nem, GMN prepara uma reportagem ainda, tu irmai e te acompanha muito. Horas net Timor-Leste a soro rela situação de inflação global, a nessan falling hang necessidade básica nebe sai de um liu fos. Falling fos continua sai macasi a mercado railaran, no foi impacto ba povo que xira nebe lai rendimento, por isso sa hang lor lor nian. E a parte dane, povo Timor-Leste e hamia sabot, no possibilidade bele tama ba a situação hamlaha. Ema hotu nebe moris precisa necessidade sira hori suporta moris lor-lorong. Nune bele completa ema idani moris. No moasa nesan forsa hori halau aktividades ruma. Necessidade básico maka ihan esensial ba ema maka nesan fos, mina, masimidar, modo sira no siluktan. Usi necessidade básico hirakne, fosa ya nesan necessidade principal ba ema hotu. Existência fosse importante tebes para emane moris lor-loronian, não é bela vita hamlaha. População Timor-Leste considera fosse nesse alimento básico lor-loron, também for benefício para a saúde no nessa fonte carboidrato nebe for energia para isin lolon. Mas bem, de dar um falling force mundial sai macas, também iha inflação global no mudança climática, também né, nação agricultor para produção fosse a nessa nação Índia, Vietnam, Tailândia, no Seluktan, decide a tula importa for saiba nação Sira Seluk, inclui Timor-Leste. Nação importador Sirané decide a tua segura reserva doméstica nian. A situação né, afeta tebes me Timor-Leste, folem necessidade básica Sira aumenta sai, o siloron baloron, liu liu folem fos. Durante Fulan Rua Ona, comunidade Sira preocupa tebe so folem fos nebe sai makas, mas que ia início Fulan Setembro tinané, governo reduz ricas taxa importação, o 100% lima, ba porcento rua ponto lima, mas be idanel la fo mudança rode reduz folem fos. A situação né, será fim da costa hanesan desemprego, sente triste tebe so folem fos e ha mercado, tamasira laia kebit atau sosa nune enfrenta menu saihan. Au ya family one nine hat. Au durante hane. Au be muriso ai. Mas agora darau pun ai labele sta gubernu jan ai labele halona be au mus parate ayona. Tia ansa servisu servisu kafe ne mende servisu ansa osila iha osila laya servisu kafe ne mas osan ki kare de ansa semana semana simu lasu kola fos fos mina buat cerne hatu fulin para ansa ami kou ki muris ansa ami sirane bele ho bele sosa agora kuluk ne kan fulin tumhela agora ni boleh saya makas biar kami pergi ke sana susah lagi. Serafim da Costa, husu ba governo, atu buka solusaun ba problema folin fos nebe sai, nune povo pit laik sira labele halerik ba hamlaha. Fos ni ami susah hansa labele kene. Fos aku ida ita susah to 1850, ulu kene kan 1350 sen. Nee ita susah bele. Taluri $20 ita bale ita hola fos, mina mesti tala hola. Mina itala hola ana lagi moro tang moro itala hola ya ita hola force it mai tene than maran de dana tebe problema hasan ne hasa anu sapara anmos bele moris be diakutan moris hasan ne kan ta ita persi jahan ne anu sapara ita bele hetan hasan ituan ba hahania ni tab tinggi berusaha. Tahu sah, mai be, ansa dalam rumah to be, to tempu layah leona. Atu, halo buat ini musa rasanya.
Pidana sana lorong itu paisir handa lahira. Handa lah, dalai dami hansa museum handi. Ada ni hansa. Iya ha, layar lah itu museum museum itu mah. Dari kalan kalan hang itu yang dah hang. Fosfori sa siloksain ni handa tu. Ni ada ni dia kalan ni handa tu. Agar ni arasa. Sini Kristi. Samuel de Araújo Maia Hanesan Aileba Haktuir, antes ne nia seia kebit ato sosa fos hosaku, mai be ohin loron la bele ona. Gen fransan ami dor Aileba ira kan, ami kola fos karoni da, ko mina masa ida bele sucin. Pesa agar lai, agar lai tamba fos poli karo. Padal rumah ami, ayo semua si leba leba dalam rumah yang pun kola fos karon da foto kare. Lai liu lai liu lai liu bela lori pila pali bama. Le sema tu kola. Amba osa na rasa. Polanya mana lah mila garanti dia tu foto. Setempo dia polanya bela foto. Setempo ni bela dia polanya bela. Kalan tu tepal loron ami bela tolokrai kami bela lori pila pali bama. Samuel Hatutan sorte dia mak modo iya nia ai leba ne fuling. Mai be osang husi modo fuling ne, la tona fating atau susa fos hori lori fila ba uma. Ai be ami fusu ba guber na sene. Ai nar kami serne nar kata ne berade para ami buka moris. Es por so am tan lima ngar labele. Ami la prane atan lima to ai guber sira. Ai ban ne bela es por so am la pasensia. La hiki es kosar. Ne padal rumah labele. Nah tamengo. Emak pilih lah. Contohnya macam pos karonda maka ni kalau macam $20, ni hampir latar semana hutu dia. Sekarang kosan ni ni beli kalau saya lainnya ni aras. Ni orang rumah ni beli DB tu saya, tu saya beli saya ni. Durante fulan tolu ruah darang itu hari kata fua saya ni itu bot sih senti difficult kalai. Difficult, difficult. Difficult tambah pos karonida. Contohnya macam keluarga itu mahetan ema nenek kawalu, posen kota rumah lorong hati 25 kilo ni kan, lorong hati semana lah tu. Nebe show ema nebe servisu, ema nebe sport sama bu posen, nebe latihan nebe, nebe ema nebe makan halima, bit malah tu. Ia Fatin Hanesan, Dominguez Sufa Hanesan negosiante ambulante hateteng, durante ne nia hetan osawituan. Pusing nia negosiu, mai ben nia preocupa, bain hira folin fos continua aumenta, nia sila ihak bit atu sosa. Tau ita hela ola barik sira kan, ita sira ba eskola, mai fal este tama zam de lapan, depois meu dia sira tama fali, sira mai fal este atense hamla sira sira bele han lo raiknya. Tapi itu senti difficult kalau awak hira hari fos folin saya hanya sana. How te how bahau deh how difficult. Se how hansa lafang hari deh pe kata soang heim fulla ni araska. How tenser fang itu ne per sustenta amni muris. Awak karakne awak suban unu governo atu atu fos folin ni. Atu mbai hansa be uluk ni 12.50 13.50 ni. Ne pa ami senti dia. Asa agora da Rakne, né, mas difícil isso é. Diretor Pesquisa Associação Tane Consumidor, Orlando Guterres Hateten, durante né, minha parte halou na observação da companhia distribuidor Cira, no halou pesquisa da Folinfos, mas bem da Rakne, Folinfos sai a macas, tamba preço né, mas russinação importador Cira. Né, dados né, bem que a minha tanda rumo a mitumba e a halou pesquisa e a neva, Cira de Hancatac, preço né mais que resuse origem então ainda nem implica nínia custo né ou de sana fati mais que ita hatuntia nínia nínia taxa não é mas be sira de hankata corajão de hankata que stock né fati fosira né be agora ia né stock lama na fati então ainda nem sira tem ser fan hot stock lama depois de ainda nem sira foi atu normaliza fali nínia preço tamba de diang governo ajuda ona husi anesoin hau diang kata diang ajuda hos subsidi. Orlando Guterres, cujo governo atu controla, não regulariza preço fos e a mercado, num distribuidor Cira labele manipula preço, não mos precisa fos subsídio para agricultor Cira,
pode hasai produção reilaran. Liliu bahusu ba estado lihusi tanya governo para atu bele regulariza mercado sirane. Para ne bele controlo na fati ninia preso para atu preso ne la bele sai. Ebe tem certo. E depois ita fo subsidimos ba ia itanya produtor sira. Para bele hasai produção lokalnya. Pesquisador Lauha Mutuk Celestino Guzmão Hateten, Timor-Leste é uma nação importador, um é fácil reta no impacto com a inflação global. Também é Celestino Guzmão russo para o governo, atuando a intervenção não foi subsídio temporário para o povo vulnerável, um é povo la bela sucesso para a Ihan. Esta mudança global, a crise global, também tem a independência, consumo nacional na maioria, kita depende pa ehan importado. Ehan importado quando crise ha iharaiselu liliu nasang origin importado sira, importa sasan sira, sira quando iya crise, sira iya dificultades, pa sira niya stock, sira primero, sira iya soberano atau decidi sira niya protesan pa sira niya consumo nasional. Depois sira bele ajuda ita. Buat nebe ita la bele kontrola iha spetu ita ne. Tama iha situasang ita ne uen sama governo bele atua. Forma subsidio nebe temporarius. Atu ita ne povo la bele vulnerável iutan. Ia Fatin Seluk, vice-ministro comércio, declara governo se colabora com a empresa importador sira iha Timor-Leste por ibuca solução ba folin fos nebe saima casa iha mercado nacional. Governo foi uma concentração da alto tebes ba situação e também agora lá ele tem relaram e tá tendo cada a mídia social e tá tendo cada a fato em barbara que o mercado flutuação preço e da nível a cleu sai mas e indicasse sai de latun e da nem a tudo é uma balo pânico ou situação e da nem e normal e a raiz da nem também quando o preço não sai, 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 e o governo não sai. O cinema que temos o cenário. O cenário balo é que não encanta que fosse subsídio. O cenário balo é que não encanta que lá, e a situação ainda não é, e a intervenção direita dele, e o município, e o Centro Logístico Nacional. E o cenário é o que não encanta que lá, não sai, não encanta para que não seja nulo que o subsídio direita para a comunidade será. O que é que tem uma vantagem e desvantagem para a continuidade da Bamberua? Então, não encanta que não encanta, ou então o subsídio di kompanya aban resolve ana maybe berua buat nemu sufale halmusa seita for dere ta komendari sira nia durasaun ne to bahira anta buat sarne ta tetu hotu maka ita hare kata senario sarne hotu ita lori ba diskuti ita lolos ita stokne iha maybe ita nia problema los maka ita la it mesmo stok iha mesti la garanti presune tamba presune presu mundial laos presu ida nebe ita halu hera ilaran. Laos tambah itu netasa nede, Laos tambah Porto jadi warna lain. Mas presu mundial ida, ida nebene sirah rasik ne hasai tiap presu ya nasional origin. Ida nema fo impacto keras ba baita. Agosto Junior Trindade aktuir, dedaung ne governo se serviço hamutu ko ministero relevante sira, ode buka solusaun nun ne bele fo garantia ba povo ne Morris nun la bele sofre hamlaha. Enquanto governo liusi Centro Logístico Nacional, halo ona intervenção ba vulnerável sira e a município balu. Centro Logístico Nacional halo intervenção e a do município Toluana. Mebe ita começa hare ho serviço hamoto com linha ministerial e liu solidar social para atare algo grupo vulnerável sira. O insa primeiro ne ita folo atenção ba sira ne bene ne vulnerável doni. Sira no kibit laik mas lai haduni e lista maior si ministério social. Tuir dados do Centro Logístico Nacional, deu dão ne stock fos e armazém tibar, toneladas rio rua resim, ato responde ba povo ne necessidade, no governo se fam ba povo ho folim barato, un e povo vulnerável sira bele sosa. Além de ne, Centro Logístico Nacional e a ona política ato prepara orçamento to controlo, ho de compras tão fos ho sira ilhur, ho de normaliza ricas folim fos e a mercado nacional. Tui relatório índice preço consumidor russo Instituto Nacional Fulan Agostunian Hatudu fos folin saimakas ho porcento tolu ponto tolu compara ho fulan kotuk.
tuir tabela preço fosse a loza no supermercado Sira e a capital dili, fosse quilograma ronoresi lima, nebe antes ne ho folin dólar sanoresi lima, teu daun ne saiba dólar sanoresi walu centavos hitunoresi lima, to dólar sanoresi sia, no fosse quilograma ronulu, nebe antes ne ho folin dólar sanoresi tolu, teu daun ne saiba dólar sanoresi lima centavos lima nulu. Hareba problema folin fos nebe sai makas e a quarta semana ne governo halo ona medida intervenção li husi reunião conselho ministro hori aprova projeto decreto lei ato fo atribuição subsídio pecuniário ba empresa importadora sira. No governo decide fo preço folin fos ho quilograma ronulo resin lima sei tumba dólar sanulo resin rua. Tu preocupa a situação e janei, basa hirak nebe ho rendimento ki susar tebes atu sustenta moriste. Espera ho problema e janei, governo Timor-Leste se tau atenção no prioridade atu desenvolve setor sira hotu e liu setor agricultura atu bele tulum ha menos dependência e importação com sira e liur, onde bele responde ba problema urgência sira nesta nei. Nune, la bele foi impacto bot liu tamba povo Timor-Leste. Equipa cobertura, Xiemen.